Abo ta sinti ku mester mas marketing por ta pa krea prekel e e e mente di invershonista ku tin hopi possibilities? Si. Wak, banko a kumpra patras di bankinan nos a kumpra tur e terenonan ku ta tin nan ku nos por a haya pa kumpra i nos a traha un sukursal grandi nan. Awoki nan ta usando e luga einan nan e tereno plat ei pa parker outo. Asina mes kaya ta kongestioná kompleto. Unda bo bira tin outo parker, right? E ta ho nan ta parker riba trotuar, nan ta parker, ke men e ta esei tambe ta kita hopi di e hende pa bin den stad. Awor nos ta bai sera un djis di nan pasobra konstrukshon ta bai kuminsá. Otro doló mas den kresementu. Otro doló masha grandi mes pasobra na unda nos trahadónan mes ta pone nan outo, unda nan, klaro nos ta traha un parkadero spesial den e sukursal nobo, pero e ta krea tòg un situashon na unda e hende ta bai parkera. Ke mi ta kere esei ta un kos ku mester wòrdu regularisá promé, right? Anto tin parkeadero pabou banda di Aruba Trading nan tin lugar di parker, pero e arubiano no ta gusta parker einan, nan ta gusta parker dilanti di e lugar. E tin ku permiti kere ke klima, pero nan ke para mas serka ku ta posibel, right? I einan ta krea e keos ku tin den stad. I tin biaha outonan, dos outo por pasa di banda di otro pasobra tin outonan parker. Nan tin ku ègt clean up prome e parti ei, anto eventualmente e ta bai bira un lugar agradabel pa bo por bai bishita. Esei ta e parti, einan einan e rol di gobierno ta, un gobierno, di gobierno, un gobierno, any gobierno, pa percura cu problemanan asina cu den di haber cu infrastructura a wordo soluciona. Ningun comerciante ta bai lanta un, segun mi anto, un cafe si e no ta accesibel of e ta un problema pa pa bo parker etcetera etcetera. Esei ta puntonan cardinal pa un pa bo comprende y acepta esei y traha riba esei. Esei ta un punto hopi cardinal. Si bo no haciele e e por ta un un facilidad grandi bunita pa negoshi pero si no tin e tur e puntonan no ta bai logra. Tin mas isla a la Aruba Aunke hopi biaha ta bai riba e mesun konsepto si ben te webo of te galiña mester bin prome. No ta e e e e e webo no e gobierno tin ku krea infrastruktura e ora outomatikamente bo ta bai haya sektor priva ta bai hasi negoshi. Nan tin ku krea oportunidatnan. Tin loke mi kier a bisa tin diferente isla den Karibe ku tin perspektivanan meskos ku Aruba. Nos ta den mesun lama Karibe etc. Pakiko Aruba a a Progresa asina hopi, bo tin un sektor privá ku ta hopi dinámiko i den pasado diferente gobièrnunan tur a traha na nan manera pa sostené e desaroyonan traha riba puntonan kardinal. Otro islanan si nan no hasiel e, bo no ta hañ'é. Nan tambe tin un sektor privá, pero si e e framework, e kader no ta ei, nan no ta bai hasiel e. Einan bo tin un problema pa loke ta Aruba su papia di turismo. Bo mester pasa inversionnan, bo mester tin placa pa esey. Einan bo tin otro problema di finanzas publico. Unda bo ta bay saca esey? Nos tin problema serio cu finanzas publico, pero bo mester haci hopi inversion, no solamente riba infrastructura, mi ta pensa tambe riba enseñansa. Unda poco luna, par di luna pasa nos por a lesa cu Apenas 70, no, no mas ku ménos ku 30% di nos muchanan ta kaba mafo. E resto ta ménos ku mafo nan ta haya. Kon bo por karga un ekonomia den futuro si e nivel di scholing ta asina abou? Ma asta usa e palabra nos mester watch out pa no nos tin un lost generation. Si bo nivel di enseñansa ta asina abou, Bo tin problema. Einan ta e problema e trobe e sociale infrastructuur, bo tin e technische infrastructuur, e sociale infrastructuur. Mas y mas, Javier sa esey, mas compara cu par di aña pasa, bo mester par di hende un cu ta honesto me, honesto cu drone banca. Awendia bo mester hopi specialistanan, hende highly skilled y highly educated. Einan ta un problema cu nos tin cu check bon con nos ta bay soluciona esey pa termino largo. Ronnie, komo abo lo mester bai promé ku e programa aki kaba, lo ta ta bon tòg. Riba e parti di e siguiente pilar ekonómiko ku nos papiando riba dje, nos sa kaba ku Aruba ta buska moda pa krea hopi niche atrobe den e esfera mundial, espesialmente mirando Europa pa un banda, Sur Amerika na un banda i kon nos por match esakinan. Akinanan. Bo ta sinti ku mester bini un mekanismo ku ta gara e koi mas hands on? Bon, mi ta kere sigur sigur e nan tambe sektor privá al final e plataforma mester wòrdu kreá dor di dor di un gobièrnu pero mi ta kere ku e al final ta sektor privá tin ku bai bai ranka sali riba djele. Si mi tuma un ehèmpel por ehèmpel den den lokual nos ta yama energia alternativa. Aruba ta probando di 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 move pa bira mas y mas dependiente riba riba fuel oil. Nos tin actualmente mi ta kere un porcentahe di 30% ta yegando, gobierno tin plan di bin cu di dos dos parke di molina di biento, e ta bay yega 40, e ta bay yega 45, ta buscando modo di bin cu por ehempel parkenan solar ku ta krea un sierto kantidat di energia. Tur e inisiativanan aki ta importante i manera ku Ben a bisa, nos gobièrnunan ta tin vishon di invertí den sierto trayektonan ku awe ta duna Aruba un posishon partikular. Si nos no a hasi e proyekto, por ehèmpel un kompania manera web ku algun aña pasá ainda tabata importá 650.000 barí di azeta y awor aki a baha te na 325 of 350, un bahada di 300.000 barí pa dia. Bo por imagina bo kiko esei ta hasi ku bo cash flow di dòler di bo pais. Bo mester sigui y no a hasi e kambionan ei. Pa e motibu ei prijsnan di koriente ta 40% mas barata aki na Aruba ku nan ta na Kòrsou. Ke men ta hasiendo si sierto kosnan, ehersisionan. Pero awor pa nos bai for di 50 pa 100% nos mester bai Insentivá komersio pa tuma over sierto tareanan, sierto kosnan, sierto invershonnan. Nos tin ku kambia nos modelo di hasi, pero nan tambe ta kosnan ku ta krea trabou. Ora ku nos bai den un teknologia moderno, nos ta bai den un un laga nos bisa green energy, e ta bai krea trabou, ta bai bin hende ta bin establesé nan mes pa tuma parti den esei i ta bai bin invershonnan di afó pa hasi esei. Nos nos vrije zone ta bai atraé clientenan pa esei. Dus ke men bo ta haña si ku ora ku bo krea un sierto base, mi ta kere sektor privat ta bai sigui riba djele i einan tambe bo ta bai papia di edukashon pasobra awe hopi biaha nos ta eduká nos mes pero eduká nos mes den kua segmento. Nos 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 ekonomia ta hopi basá riba turismo pero ora ku bo bai krea e otro ekonomianan aki, Por ehèmpel teknologia, unda bo ta bai den green energy etcetera, bo ta haña ful un otro tipo di industria ta wòrdu kreá. E kos ta ku e no ta pasa den un dia, e no ta pasa den dos dia, pero si mi ta bisa si nos no a kuminsá di kambia nos motornan di web algun aña atras i si awe nos lo ta ta mesun karo ku Kòrsou òf mas karo. Nos no ta tin un tremendo i nos ta konsumí dos biaha mas energia ku nan. Ke men, e tin kosnan ku ta sosediendo ku ta positivo, e vishonnan ei ta positivo, mi ta kompartí ku Ben ku einan Aruba hopi biaha ta wak futuro. Nos ta bai invertí den mudamentu di waf, nos ta bai invertí den den un hospital nobo. Hopi biaha nos ta kuestioná e sort di desishonnan aki, pero tin biaha nos tin ku puntra nos mes tambe kiko e preis lo ta si nos no a hasié. Kiko e preis ta di no hasi algu. Anto esei tambe tin un preis den un ekonomia. No no construi un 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 caminda nobo of no construi un hospital nobo tambe lo tin su consecuencianan. Anto e ora ey nos ta bay papia riba ya naturalmente e ta costa placa. Con nos ta bay sali for di esey? Aruba tin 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 cu bay manera e rapport di IMF ta bisa y Standard and Poor's ta bisa nos mester bay haci ehercicio di baha nos gastonan un cierto momento, nos mester bay haci ehercicio di crea mas entrada. Mi semper ta bisa ku nos mester, espesialmente na unda ku nos ta drenta nos plaka, ku ta nos belastingdienst, mester wòrdu optimalisá. Ta keda muchu hopi plaka riba kaya, e ta e ta afektá nos AOV-fonds, e ta afektá nos AZV-fonds. No tin sifranan eksakto di kuantu plaka ta keda riba kaya eksaktamente, pero nos mester wèlda riba bòm isera, nos mester bai krea i tur lokual nos ekonomia produsí, Crea un level playing field na unda tur hende ta paga locual nan mester paga. Mi ta kere ya caba haciendo e tipo di ehercicionan ey nos ta bay logra hopi caba, pero nos mester tambe naturalmente bay bay mengua un cierto momento e gastamento den den gobierno y tambe e crea entrada. Ke men nos ta papia eynan di cosnan manera AZV, manera AOV y otro topiconan cu ta hopi importante y cu ta riba mesa den momentonan aki. Mi ke reacciona par di punto. Prome, semper mi bisa e ta hopi bon si bo tin un vision. Pero e ta importante pa ku bo bin ku vishon ku ta realístiko. I esei ta krusial. Nos ta papia di hub, nos ta papia di energia alternativo. E idea di hub, desde mi a kuminsá traha na gobièrnu, 82, esei a wòrdu menshoná. Mi no sa kuantu biaha nos a purba e konsepto di hub. E ta un punto kardinal pa nos purba wak kiko a bai fout den pasado, pa konkluí kisas kisas no ta realístiko, i si ta realístiko, kon pa por evitá pa kai den mesun eror. Esei mi no ta weta ainda. Mi ta tende di hub, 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 pero manera wega di futbòl, hub, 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 pero no ta weta e análisis. Hub, e idea, vários gobernashonnan a purba logra esei. Pero awor Ben, si no ta hub, what else? No, mi a bisa bon, mi ta contesta esey, laga mi pone esey di dos punto, energia alternativo. Si bo wak e bahamento di a prijs di awa y coriente, eigenlijk e prijs di awa a yuda door di haci reverse osmose. Nos ta papia di molina, coriente, noem maar op. Si bo kier kita, haci un switch asina hopi, No lubida, te te na 60%, Aruba su biento no ta stabil. Bo no por afford un par di dia cu no tin coriente of suficiente coriente. Es decir, bo mester tin 100% backup. Esey ta pone cu eigenlijk de facto caba si prijs di crudo no subi of el a baha mas, un poco mas, bo tin problema cu e rentabiliteit di e Pero e proyectonan. pronostico ta cu crudo lo bay baha anytime? Mi no ta kere ta bay subi hopi pasobra e energianan cu nan ta haya na Merca, Merca pronto lo ta un exportador di energia dentro di par di aña. E lo sigui crece den exportacion ey. Esey ta di dos, dus e punto ey. Y e punto cardinal cu mi kier, punto tres ta cu diferente biaha Hopi biaha di diferente ministernan finansa si diskushon tabata, ya pero nos no mester hisa belasting, tin hopi plaka riba kaya. I mi kontesta semper tabata, bisa mi unda e kaya ta, kua nomber e kaya tin, mi mes ta bai yuda buska e plaka pa bo. Pasobra esei ta un kos di 25, 30 aña kaba nos ta hasi. Nos tin ku aksepta e challenge i e realidat di bida ku e belastingdruk na Aruba ta mucho abou compara cu otro islanan. Bo no por haci bo pais, esey no ta un conclusion di Ben Marapin, di IMF. IMF a bisa bon cla, bo tin cu hisa bo belastingdruk. Esey ta un punto cardinal cu tene cuenta cune. Riba e otro punto, mescos cu riba energia alternativa, no ta por nada IMF a bisa, be careful with that, e ta un cos no ta garantisa un exito. No bai komo gobièrnu ku tin finansas débil a kaba hopi plaka den dje, buska e invershonnan di afó, foreign investment, foreign direct investment, no local, foreign direct investment pa hasi e kosnan. No ta por nada na hasi e. Awor si bo ta puntra mi pakiko, kiko ta alternativanan, nos ta 20 aña ke di a refineria sero 85, kuantu aña pasa kaba? Kua ku Aruba progresá riba turismo so? Nos mester stòp di pensa ku turismo no ta un pilar sólido, stabil i ku por generá sufisiente entrada. Mi tin mi mi preokupashon klaro, pero e ta basta stabil. Loke si, por ehèmpel, idea di Minister Oduber pa bin ku un kos kultural na San Nicolas, mi mes a bisa mi no ta kere e ta bai hisa REFPAR, pero ta amplia bo base si. Dus esei ta puntonan ku nos tin ku hasi. Nos tin hopi islanan, nos tin hopi ekonomianan ku ta drai riba un punto so i e ta un éksito. Si bo ke trese un di dos pilar, e ta trese hopi èkstra gastu pa bo ekonomia ku kisas bo no ta kalkulá esei, pero bo tin ku karga e tambe si. Indirect tax, kiko nos ta pensando riba esaki di indirect pa direct tax? No, nos ta haci semper para pa e drukverlaging di belasting directo. Nos ta kere cu nos mester bin cu un tipo di belasting indirecto. E ta algo cu nos a para p'e semper, cu nos ta kere cu nos mester bay for di direct pa indirect taxes. E ta un manera cu bo ta duna e ciudadano un poco mas placa den su den su saco pa e dicidi con e ta gastele y mi ta kere esey ta locual por incentiva e e economia di Aruba mas ainda. Si mester bisa cu locual mi kier referi na señor Bernard Penta cu. Mi si konosé e kaya i nòmber na unda e tax no ta wòrdu kolektá.